Förum eitthvað. Hvert? Þetta er allir bara eitthvað. Bíltúr. Get ekki verið í Sverbergi. Lagan eða styrkja, þá bara lagður einhver nýr vegu við hliðan. Sá þess að gjá hérna sem maður keri í gegnum, sem hefur verið sprengt upp. Kannski verið að hagsta þeirra. Skammtíma parunni, já, öruglega. Það ekki langtíma hugsun í þessu. Tekur ekki raunverulega ábyrgð. Þegar eitthvað ekki perfekt, þú veist, leið og fólk með sér trúna í eina sekundu, það bara fylgist það í eitthvað nýtt, í stað að fara að laga sprungundra í því sem var. Eðileggingin kemur ekkert bara eitthvað utan, kemur hérðan og þetta er ekkert að ganga, þeir eru ekki búin að vera að ganga lengi, ég meina síðustu ár. Hversu margar hringi viltu fara í þessu ástandi? Við erum ekki hamingjusöm. Thank you.